Batibat. Tinapalabas, nagpakita ken ni Anib tidakkel nga uleg a pinanaganan ni Victoria iti Lucifera. Nalagip ni Anib timbaga ni Inabuana, may papan iti uleg ngayimpas ngay idi ni Bituan. Inatap na nga rod, nga ison tinakita na. Nagtultuloy ti dakes a mapaspasamak, aging ga iti patad. Nagdanag da Bituan, nupay agtalek da iti namarswa. Anatalged da iti nagnaadanda. Adu ti tawa na pan iti simbaan, katadda pa'y nagkuna, apadilangen ti kurang. Iti ipapan ni Anib iti patad, adda manen na ipadamag anatay, babaan ti pannakabakkel na. Kaya't metda saro ken Bituan akitaan ti biktima, ngem imbaga ni Anib, ngagbati dalangen iti simbaan. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat. Dayayan diyan, patpatay. Sino nga daday? Gato na ito yan, na mapaspasamak ni Tawi. Dayayan diyan, Dayjay ni patpatay. Anib. Napanan iti ayan dagiti agkaaribongbong at tao Tayo ang magkita, kita di iti ba, bangkay. Sige, yan tayo. Ay na, nakakaasi mo tayo dyan. Nakita yun gay biktima na namamerta? Wan, bituan na. Nakakaasi ti kasasahat ti pamilya na iti at tao. Sa ita, isupay tinatay. Anya lang atan ti kasasahat dagiti napanawan na. Nan, No, sinukit di ti kriminal. itala ka di nga adda kastoy anapasamak dito'y ili, nana. Wan, ngam adda atap mi kadagiti padak nga apostolada. Ama kagapo. No, apay nga awanin ti mayat apade nga umay ditoy. Ha? Anya ti atapon nyo agapuna? Adda lakit di kabutang da. Anya? Sa maysa. Awan ngamin idi ti mayat nga kastos idi, iti agpaay iti padi. Pilosopo amin at tao dito'y idi apanawan. Kasta. Naimot da. Di da kaya timangtad iti suporta, apagbiag da giti nagkauna akura paroko dito'y. Isumat lagayang. Ngam ala. Uray kat nasaya at samat ti pampanunot dagiti dadduma. Kapilitan. Taadon ti datdatlag ang mapasmasama. Malagipdan ti apo. Gapo tanaka amiristan. Ayan ni Anib, Bituan. Napanitay iti ayan dagiti tao nga agkaaribongbong. Napanak ijay tada ibagak kuma, ngem awan may. Ha? Ni, kat nalapan ijay. Imbaga na pa'y ngarod asa anak kon asumurot. Tadi na kayat amakitak jay natay. Awan ijay. Napanan nangatan. Sige, takita at di taunag ti simbaan. Amangan no simrek dita, di mo nasiputan. Nakitag itay di anak yu, kapsat saro. At daw ba na apusa? Pusa, Wan, nagturungan na. nagturong di talikod ti simpaan. Sige nga rod, kita at di talikod. Nay, aganan ka, Saro. Ang mga numasalaw mo di tati agpatpatay. Anya, Awan kastay agsakbay ita, kabsat Saro. Rumbang paikit di adi mo ad-adaywan ti asawam. Amangan no maisagmak. ha, Sige, sa pulom di anak yo. Napan itay di talikod ti simbahan. Anib Barok! Ayan mo! Anib! Awan sumumpat. Ang mga nupimanaw matlaeng no imay ditoy. Agsubli akon itayan dama ng mamerta. Adda ulag ang nagbalangan iti pagnaan. Sabay, nakatakder ti kagudo at ibagina. Nakasaga na tumukaw dayta. Ay, Diyos sa manangasi. Tukawan nakdaytan no agarawak.
Iswa sa anak nga, agaraw dito'y nagtagdarak. Oh. Kalat at tinukmaan ti pusa. Naminsan lang nga, inggus-ugus na. Agkunkunain lang ti ulag. Ni Demol, isumit gayam data ng tukma iti ulag. Demol, agyaman na ka. Inispal na kontra iti day tanga ulag. Kasla sinumbatan na timbagak. Demol, ayan ni Anib. Ay, anyan, nalipatak pa itinting apusan ni Demol. Dakmot na puutan ng tinagdamag ko, anak. Nakitam ni Anib, Saro? Awan mo't di talikod ti simbaan. Napananangatan. Diyak mo. Ngam nakitak ti pusa ni Demol. Inispalnak day diya pusa. Anya? Nakasaganan diya ulag amang tukaw kanyag. Idi kalat ang nagparang ti pusa. Anang tukma iti ulag. Anya? Di ka nga tamamate. Ngam kasla tao diya pusa. Ngayon saksakit mo manipod pa'y ide. Ha? Nakagatnak kumanday diya nga ulag. No di ka puken ko, ana. Isong agyaman ak unay iti day diya pusa. Napanan nga ruden di anak yo. Sa bagay, saan kami na mas daaw, no marmarapukaw day diya nga anak mi manang. Marmarapukaw? Ti kayat asawa ni Saro, kat manmano amaka din namin ni Anib. Unan niya. Ta ididimteng kayo dito ili. Kat di humad kadwa. Sige manang ituloy ko sa pulin ni Anib. Napatag ngamin ti ibagakan ko, ana. Una. Duatan namang sapul iti anak ta, Saro. Sige mana nga, panawan da kayo pa'y dito eh. Sige bitwan. Aganad kayo. Tama nga numasalaw yu di agpatpatay iti tao. Nagado ita ti tumatayab nga agadlaan latew iti narukbos asang sanga ti balite. Ay, kapsagwala. Anyakit kita iti tok-tok ti balite. Buy-buyaak man dagita tumatayab. Nagsasarantada nga agadlaan latew kadagiti sanga. Kabsat buwana. Adaman damagakan ka. Anya dayta. Talaga ka din nga adagigyan dita, adi makit kita. Ha? Sikati makaamaw. Nagpaiso ti ibagbagada, nga adagigyan dita. Kabsat, Petra. Pudno ka di, nga adagigyan dita. Kat iso ti mang bambantay, iti naikali agamang. Ay na, Kabsat Petra. Sumardeng ka man. Apaya din aksombatan. Mapanagnakan nyo dayta. No talaga ang masarakanan dagiti naingat amang sapsapol iti gamang. Sa bagay. Umay ka. Agsublitan dita balay dabitwan. Agluto taman kit di iti kape. Taag kape ta. Maya tibiyag mo dito'y kapsat buwana. Kaslasikan ti bumalay. Siyak ti binilinda nga agbantay ditoy. Iso nga araramidak lang ti karbangak. Umay kakit din. Sige, Lucifera. Agsina ta. Sikat ti makaammo ka ni Anib. Tamakaammo akmat iti dayjay apusa. Amok. Maamakkan iti pusa. Gaputa inabak na ka iti damo a panagsangoyo. Ngam na siya. Saan ko nga itulo? O sige. Agsinatan ditoy. Oh! Apay, Lucifera? Agadlag ka, Reyna Victoria. Kabailak apatayan dayjay apusa. Maminsan la apanagkimat ti katukad dayjay anabiyag. Kun
masalaw ko ti pusa ditoy. Mangagkon ti uni na. Ayan nga ta ni Anib. Agsaganak. Amangan no kadwa ti pusa. Narigatan. Aglimangak ditoy. Orayak ang makaasidag ti pusa. Nalakan tulaangan adawatak tikimat amang nguram iti dayta anabiyag. Saan samot nga umasidag dito'y ayan ko? No kasta. Siyak ti umasidag kan kwa na. Kanibusanan itanday ta apusa. Awan ton tikad-kadwa ni Anib amang laban kada kami kan ni Lucifera. Dayday! Maikadwa akimat daydayan. Naksat lakit din dayda apusa. Inakitaan. Awanan tikad-kadwa ni Anib. Nalitsunan jay pusa na. Wah! Awan matgayam dito'y dayja apusa. Nagbatad anakitak anabaliktad itay nagkimat. Imposible! Apay ngay! Apay ngay! Di mat nakimat dayja apusa! Apay ngay! Ay, Diyos, ama nang nga asay. Anya ka din, timapaspasamak di ta kabakiran. Kapsagwala. Apay. Nakaskas daaw. Kanay na, uray akla sumsumgaran. Ay, apay ngamin. Apay, di mo nangag ti agkakanagsiit akimat itai. Ay, Nakaskas daawon kapsat buwana. Bigbikat. Sa nagranyag jay init. Nga magkimat kit dahin. ay. Ipasi mo da agday ta. Ti kinadakasan ti mapaspasamak dito'y lobong. Anya ti kayat asawon day chay ngay. Ay dakas May sa akinadatdat lagday jayan. Talaga Ti ammo tayo kat sa lagkimat no agtudaw. Ang awan pilpilyan ti demonyo. Ang mga takar iti anyaman akayat na. Pundo day ta. Mamati ak iti imbagam kapsat buwana. Aramid ti demonyo day jayan. Kapsat Petra. Ay takaputbutan. Ang awan rumbeng apagbutngam. No ammom ti patsyem. Kapsat buwana. Ijamon ti kinapilosofom no daduma. Kapsat Petra. Di mo katawaan dagiti kanayon nga umawag iti kaasi ti Apo. Imbiskit day. Agdawat kamet iti kaasi na. Agkararag kamet tapno mapunas ti nervyos mo. Saro, dakas tagparparik na kanyak may papankin ni Anib. Bakit? Kastoy ti mariknak no dadakas ang mapasamak iti tao nga umapay iti panunot ko. Ayan nga tan ni Anib. Day tangarod, napanan nga tan di anak ta. Anya ngay, nakita yon di anak yo. Saan pa'y ngarod manang? Ni, apay ngay. Pimanaw ka dilata na di mala nagpakada kada kayo? Sigod matket di adi agpakpakada. Dakas nga minti agparparik na kanyak. Iso ang madandan ag anak. Ha? Ituloy mi abirukan ti anak mi manang. Katuan narigatan.
Ang mga no isumatan tinasalaw jay di amo a kriminal. Ne, ado ti tao nga agturong dito'y simbaan. Kaslada pa karagsakan da. Anya nga tati gagara da dito eh. Kitaan nyo dyan may sa akadwada. Naisabsabali tibado na. Nakaapito. Adan umay dito'y apati. Ha? Ay nagsayaatan. Addan makatulong kada tayo. Diyos naman nakabalin. Kasyat pa kami. Diyos ko! Ha? Kitaan nyo dagiti tao nga agturong kuma ditoy. Diyos, ama nag-aasi. Anya tinapasamak kadagiti tao a napasungadan da bituan. Adda nga ta maaramidan ti padi kadagiti didigra a mapaspasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti sumagmamanulangan na paset. Tinobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Rebutazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati